Biz odada aslında çok şey yaptık. Yani hem ajanslarla, kalkınma ajansıyla hem işte KOBİ'lere destek veren, KOSGEB'in birçok destek kapsamında bölgeye sağladığı o ekonomik girdilerle ilgili birçok şeyler yaptık. Birlikte hem eğitimler verdik hem de o çağrıya çıkan destek programlarının hangi sektörlerle ilgili olduğunu ifade eden birçok şeylerimiz de oldu, toplantılarımız da oldu. 6.000 üyemiz var bizim Cemil. Bunun 4.000 üyesi, 4.000'e yakını faal üyelerimiz. Yani aslında hepsi faal, ticaret yapıyorlar da o faal olmayanı şöyle ayırt ediyoruz. Aidatını bize düzgün ödeyenler, yıllık aidatlarına, işte odanın faal üyesi gibi anlatılıyor, planladık. Ama 6.000 üyenin davet ediyoruz her toplantıya. Hemen hemen herkese şey de gidiyor. Mesaj da gidiyor. Biz 30 kişi, 100 kişi, 200 kişi, işte bakanlıktan, ekonomi bakanlığından büyük bir misyonu vardır. evet. O da şeyleri var, yani yükümlülüğü var. Evet. Yani biliyorsunuz odanın. Ben Modellerin hepsi sizin hepsinin tip onayı var bizde. şey gibi patent alıp Şirketiniz var, yaptıracaksınız. 2 tane ondan, 3 tane ondan, 4 tane bundan yaptırıp pazarlığını yapın, atıyorum fiyatı neyse şey yapın. Değil mi? Yani. Burada 8 sene piyasadan sonra çantamı aldım. İstanbul Ambar'da. Zamanla sektörün değişen ihtiyaçlarını karşılamak için ürün segmentinde değişikliğe giden Güven, inşaat ve nakliye sektörüne yönelik çalışmalarına hız vermiştir. Üretmiş olduğu trailer, silobas, transmikser, damper gibi yarı römork araçları daha geniş yelpazede sunmak ve artan talepleri karşılamak için 1995 yılında İskenderun Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yeni üretim tesisine geçmiştir. 7.500 metrekare kapalı alan ve 10.000 metrekare açık alanda üretime devam eden Güven, bugün imal ettiği araçlarla Türkiye'nin trailer üreten lider firması konumundadır. Tam 40 yıldır adına yakışık şekilde Avrupa, Asya, Amerika ve Afrika olmak üzere 4 kıta, 52 ülkeye ihracat yapan firmamız adı gibi sektöre de güven kazandırmıştır.